Jangan torang jadi batu sandungan. Iya. Kalau jadi batu sandungan, lewat ngana tasondong tapalaka. Itu, no. Nah, kalau ngana jadi batu sandungan, sasadiki le se namo pel pa. Mar torang pe topik hari ini itu tentang? Tentang apa, dengar-dengar tadi, tindak lanjut asta cita presiden kata tentang korupsi. Iya, termasuk itu, no, asta cita presiden itu. Asta cita. Termasuk tentang korupsi. Lantaran torang pe Presiden Prabowo kan, dia ada apa sih kaluar ini program asta cita. Program asta cita ini. Jadi termasuk ini, no. Iya, tentang korupsi. Jadi, tong pe Pak Presiden Prabowo itu dia bertekad berantas korupsi, berantas korupsi demi tercapainya ini asta cita. Iyo, betul sekali itu. Jadi itu termasuk itu semua pimpinan dia bilang harus bekerja sama, harus kolaborasi untuk kesejahteraan, untuk membawa kemakmuran, toh. Jadi menghilangkan kemiskinan. Iyo. Menghilangkan ada yang kelaparan. Kelaparan, iya, jadi kadang menghilangkan korupsi di bangsa ini. Dia bilang ini korupsi ko ini yang menyebabkan torang jadi miskin. Iya. Padahal kadang-kadang juga itu miskin ini lantaran torang malas. Iya, toh. Jadi, di apa, ini program katu presiden ini memberantas korupsi. Iya. Ini katu termasuk ini, no, di poin 7 di asta cita ini. Asta cita. Oh, dia memberantas korupsi itu, kang. Memberantas, iyo. Apalagi katu sekarang, semua daerah-daerah tuh memang gencar-gencar. Gencar-gencar. Jadi, apa, sementara katu ini program pemerintah sebagai masyarakat, tentu torang dukung. Toh? Kalau nyanda ada dukungan dari masyarakat, mana mo berhasil? Iya, kadang-kadang juga dorang bilang, "Oh, dia so lama kok da bagini-bagini," mar tanpa laporan dari masyarakat. Kadang-kadang juga dari kepolisian atau dari pengadilan atau kejaksaan bilang, "Oh, ini menurut laporan dari masyarakat." Iya, toh? Lantaran samua itu masyarakat yang tahu. Banyak katu juga yang tahu ada, kalau tanpa laporan dari masyarakat, tentu dorang juga kan bukan katu nentau, cuma lebih memperkuat. Karena dengan katu ini asta cita ini, Pak Presiden kan dia bilang, masih banyak rakyat Indonesia yang belum menikmati hasil kemerdekaan. Masih banyak yang rakyat yang berada di bawah garis kemiskinan. Masih banyak anak-anak yang nyanda bisa sarapan, bahkan nyanda memiliki pakaian sekolah. Toh? Pendidikan lagi kurang. Jadi Pak Prabowo bilang tu, waktu dia sampaikan itu, jadi itu seluruh elit jangan berpuas hati dan bangga. Indonesia menjadi, apa tu, kan baru-baru itu G20 dang. Iya, waktu G20. Negara dengan ekonomi terbesar, 16 di dunia. Iya. Jadi torang jang perlu berpuas itu, katu, no? Lantaran masih banyak, dia bilang, masih banyak anak-anak yang membutuhkan makanan, pendidikan, bantuan-bantuan. Jadi begitu, no? Jadi saling torang memperhatikan. Ini presiden ini, pemerintah ini dia memperhatikan, apa, masyarakat yang miskin. Jadi mensejahterakan masyarakat. Iya. Sebenarnya semua pemerintah begitu. Gitu. Tapi kan ini, aduh, memang ini dia ada itu di asta cita ini memang hebat sekali. Di bidang-bidang semua, ekonomi, pangan semua. Toh? Iya, apalagi ini, apalagi torang mo bicara sabantar kan depe tindak lanjut, depe asta cita tentang korupsi. Memang itu kalau bicara tentang asta cita, aduh, luas skali. Banya dang rupa dong bilang bidang-bidang. Iya. Sabantar tentang korupsi. Tentang korupsi. Daripada orang bilang, so memang so banya. Korupsi itu so bilang, so banyak yang boleh bilang mo so mendarah daging. Sama dengan ada tu cerita, Tin. Apa? Ada anak di sekolah, ini cuma cerita. Anak di sekolah, ibu guru batanya, umpamanya, "Anwar, ngana pe cita-cita jadi apa?" "Presiden." Uduh. Oh, dorang bilang, "Duh, presiden." Oh, ngana dang, Bert? Iya toh. "Oh, kita jadi guru. Aduh, kita jadi polisi, kita jadi," kong ada tu satu anak. "Ngana, kiapa ngana so badiri? Kita dari tadi ibu nya tanya-tanya." "Kong ngana dang mo cita-cita jadi apa?" "Jadi koruptor." "Ih, kiapa ngana mo jadi koruptor?" "Ih, kita lia-lia di televisi. Tu koruptor itu banya skali oto, depe rumah pe bagus, ada kolam renang, pe banya ikang, iyo to. Kong dia pe istri ada banya, kong cantik-cantik." Oh, itu dang kong ngana jadi koruptor. Iyo, mar memang itu namanya anak-anak. Anak-anak nda mangarti, iyo, toh. Hanya nda mangarti. Dia nda mangarti itu koruptor itu apa. Apa? Jadi kan harus harus diterangkan, harus disampaikan, diajarkan. Diajarkan. Bahwa koruptor itu mencuri yang orang yang bukan dia pe hak. Iya, toh? Kalau ngana dapa kedapatan mencuri atau korupsi, ngana akan begini, begini, begini. Ngana akan masuk di penjara atau begini. Iyo, berarti jadi koruptor atau korupsi itu tidak baik. Tidak baik, musti katu betul. Ya, begitu. Jangan sampe tu anak bilang, "Oh, begini kok lantaran dia, oh, korupsi, koruptor kok ini banyak oto depe rumah." Nah, itu no depe apa? Kan namanya anak-anak, jadi dia nda mangarti toh. Jadi, apa, itu katu maksudnya begini, ini pemerintah, semua pemerintah sebenarnya begitu. Iya. Toh? Harus, apa ni, korupsi. Tapi kadang kan kalau torang lia ini Pak Presiden, dia baru 100 hari kerja, so banyak sekali toh yang dia ada hasil. Iya, depe hasil. Salah satu katu dia memerantas korupsi. Iya. Iya toh, ya banyak yang korupsi, tentu dia bilang, "Kiapa ini selalu?" Kadang-kadang itu kok rupa keran ada tersumbat. Iya. Dia bilang, "Kiapa kong tersumbat di sini?" Berarti ada permainan sto, ada apa. Namanya orang itu apa, mengkorupsi itu berarti dia memperkaya diri sendiri. Memperkaya diri sendiri. Jadi, tong pe Pak Presiden ini kok dia memperkuat ini apa depe gerakan pemberantasan korupsi ini secara lebih sistematis, kang, dapa lia sekali. Dengan dia memperkuat apa ini Komisi Pemberantasan Korupsi KPK. Iya, KPK. Jadi di situ ada KPK, ada kepolisian, kejaksaan, ada kehakiman, toh? Iya. Dia turun katu ke daerah-daerah, toh? Samua dia coba bilang, "Awas jang sampe." Apalagi di desa-desa yang torang bilang, yang berapa apa ada ya, so mulai disalurkan ini bandes-bandes. Hati-hati buat torang pe kuntua-kuntua. Jangan tasala, jangan tasala. Salah pergunakan. Jang ujang-ujang bagini, maitua so ja kase bangun. Pa, pa, kiapa? Aduh, ujang-ujang liko ngana mo kase bangun. Lia ke sana itu di muka rumah, oto so brenti, la baru se turung kulkas. Torang pe kulkas lo, depe strom so nya maso-maso, karena nya suruh beking. Ah, iyo to. So musti. Lia sama deng tu apa, presiden da bilang, hati-hati dengan dana bandes. Lantaran ini kuntua-kuntua kadang-kadang juga terjebak deng dana bandes. Iya, ini presiden yang bilang. Pergunakan bae-bae, karena anggaran dana itu untuk masyarakat miskin. Iyo, anggaran. Dan atau anggaran desa itu untuk mo beking tu desa, misalnya. Bikin jalan, pembangunan desa. Pembangunan desa, ada taman, atau wisata desa, tampa wisata di desa. Iyo. Jadi dipergunakan memang betul-betul. Drainase untuk pengairan di ngana pe persawahan. Iyo, tu untuk umpamanya jalan setapak. Iyo. Untuk itu, untuk membangun desa. Bangun desa. Bukan ngana mo beli pulsa. Iyo. Jadi jangan sampai itu memperkaya diri sendiri. Memperkaya diri sendiri. Jangan itu, itu musti hati-hati. Samua katu to, torang musti ja kase ingat-ingatkan. Ingat-ingatkan. Kadang-kadang torang so lupa, lupa dengan memakai doi. So torang so kurang tatawa-tatawa, ya, serta ada pemeriksaan kamari, torang pe muka jadi berubah. Iya to, sama deng Satria Baja Hitam. Jadi, apa, dengan katu bagini torang akan, maksudnya namanya torang manusia, ada kekurangan. Kalaupun ada kesalahan-kesalahan, ya jangan diulang lagi atau ya diperbaiki no, begitu to. Perbaiki samua. Karena kan namanya ini uang negara. Uang negara. Uang negara berarti itu rakyat punya. Untuk mensejahterakan masyarakat. Sama deng orang pe cerita to. Kalau bicara uang atau doi, orang Manado bilang doi. Dia bilang, sedangkan orang mati kalau ngana kipas ke sana dengan 100 ribu, depe mata stenga tabuka sadiki. Asal juga. Bicara doi carita itu. Oh iya, cuma carita. Namanya orang mati, masa biar ngana kipas dengan kipas-kipas le basar ni, nyanda mo tabuka mata stenga dia, iyo to. So itu katu ini juga dia ada apa ini, efisiensi anggaran-anggaran. Ah, betul. Mungkin juga dia lia, oh, ini anggaran ini nda perlu untuk ada, atau boleh dikurangi untuk pake di sini, di sini, di sini. Iya. Kan kita tahu dia mo bikin supaya bagus. Iya, ini begitu. Dia torang pe pimpinan ini, torang pe presiden mungkin pikir, ah, ini bikin efisiensi sadiki, lantaran ini kadang-kadang so talalu banya. Iya, iya to, anggaran buat ini. Iya to? Karena so talalu banya, so salah pergunakan. Se kurang akang sana stenga, atau seperampa. Iyo, supaya torang juga jangan dong bilang, "Aduh, lantaran kadang-kadang so talalu banya anggaran, ya," dong bilang, "kalau makang so tahede-hede, sedang makang so tasmer-smer." Itu dang umpamanya. Jadi itu, jadi korupsi ini termasuk juga di, apa, program torang pe Pak Presiden, Wakil Presiden. Program Asta Cita. Ya, Asta Cita. Jadi